J'ai tant rêvé de toi, tant espéré de toi, tant cru que tu apparaîtrais là, devant moi, comme par magie. J'ai accordé ma confiance à pas mal de personnes, en croyant que c'était toi. J'ai toujours donné la chance au produit. J'ai toujours été fidèle à ce que j'ai cru. J'ai toujours projeté dans ma vie un absolu, une évidence, un tout. J'ai toujours cru que tu apparaîtrais. Alors, est-ce que tu es déjà apparu et je t'ai pas reconnu? C'est possible. Est-ce que je t'ai vécu? Peut-être. J'ai toujours été sincère avec mes impulsions, mes sentiments, ce que je suis vraiment. Je pense que dans la vie, il n'y a qu'une chose qui compte, c'est la vérité de ce que l'on est. Je pense que beaucoup se perdent dans une forme de mensonge ou une dissimulation en ne montrant pas totalement ce qu'elles sont, ce qu'ils sont. Et là, c'est une erreur absolument totale de vouloir donner une impression qui n'est pas la vraie, quoi. Vous imprimez le papier avec votre vraie image et rien d'autre. Je me suis cassé le nez tellement de fois avec cet idéal auquel je crois encore et auquel je me confronte encore sans arrêt tout le temps. J'ai la profonde conviction que on est venu ici pour l'amour, et je le sais depuis mon plus jeune âge, que l'amour est la seule et unique vérité, la seule et unique raison pour laquelle on est là. Alors, pourquoi la vouloir tant, cette raison, que de se dissimuler vers quelque chose, ou par quelque chose, ou derrière quelque chose qui n'est pas soi? Si vous vous dissimulez vers quelque chose ou en quelque chose qui n'est pas vous, vous allez vivre un amour à 10% de ce qu'il pourrait être. Je dis pas que je le vis mieux que vous, non, loin de là. Mais en tout cas, je reste vrai avec mes convictions et ce que je suis. C'est fou de vouloir quelque chose sans être masqué. Ben, je pense qu'au contraire, c'est la vraie et totale vérité d'être soi, sans se masquer, pour avoir la chance, un jour, d'avoir exactement ce que l'on veut, ce que l'on mérite, c'est-à-dire sa vérité, c'est-à-dire l'autre, tel qu'il est, nu, autant que nous le sommes. La beauté de l'être, la beauté de la relation n'est que dans cette vérité. Si vous n'êtes pas dans la vérité, où va-t-on? On vit les choses à moitié, on vit les choses au quart, on vit les choses dans le confort, dans un rêve complètement confiné. Sincèrement. Vous cherchez votre vérité, de vous avec vous-même. Et vous rêvez de cette vérité avec l'autre. Alors, arrêtez, donnez-lui. Et puis, si on se trompe de casting, si on n'ose pas, si on ne fait pas, tant pis. Mais au moins, on offre le meilleur de nous-mêmes. Et en ça, tout est bon, tout est clair. La seule chose qui est sûre, c'est que celui ou celle qui est fait pour nous le saura pleinement et s'offrira à nous sans la moindre hésitation et se battra pour nous parce qu'il ne pourra pas respirer autrement que par nous, comme nous ne pourrons pas faire autrement que respirer que par elle, que par lui. C'est tout. C'est tout. Le reste n'est que faux semblant. Faux semblant. L'inverse opposé, l'inverse totalement opposé
À l'amour, c'est la peur. Faites ce que vous voulez. Si vous avez renoncé à ce que vous êtes, c'est-à-dire un être éternel, un être infini, eh bien allez-y. Moi, je me bercerai éternellement d'illusions. Je ferai comme mon père m'a dit, tu crois au Père Noël? Ben oui, je croirai éternellement au Père Noël. Parce que je crois éternellement à l'amour. L'amour, ça existe, je le sais. Je l'ai peut-être vécu. Peut-être pas assez entretenu, mais je sais que quand il viendra, je le reconnaîtrai et je me redonnerai encore à fond. Quitte à perdre encore mon cœur, brisé, et c'est pas grave. Parce qu'il vaut mieux vivre les choses pleinement que les vivre à moitié ou les vivre au quart par protection.